Nadanunan ti news team ang manarimaan na sebseb-seban dagiti bombero iti uram ang nakairamanan ti maysa nga hardware store pagtagilakwan ti partes ti motorsiklo ken barbershop iti barangay 16 iti syudad ti Luwag. Alisto ang nagramaram ti apoy gabot a light materials ti kangrunaan ang nakaaramidan dagiti pasdek. Mapapati anang rugi ti uram iti hardware store iti corner ti General Luna ken Abadilla Street. Ano sa dinno aso magmamano kadagiti lako da iti maibilang a flammable. Inkarigatan iti firefighters as sebseban ti aglawlaw kang runaan nan taadda iti paggasolinaan iti asideg ti nakapasamakan ti uram. Sumagmamanong individual ti nasugatan karamanen ti maysa firefighter. Around 7:15 sir, imay dete sikyo da apo bise. Pagunyan nak nga italang amin dikot ti balay mi nga ada kanu agas asok ito magana ngamin sir nga maururam Irwin Marketing ada uram Irwin Marketing kunana. So ti dagos nga inobrak sir ket bagak ti balasang ko kasi sekretary ni Sir Carlos ay tawag nat BFP. Amin nga kastan sir kada ambulansyan. Kasi ada nakita nga baket nga naala ito'y imana ken DJ kadwana na alam iti rupa na. So pinatugaw mi dyan nga parte sir, ta inuray ko di ambulansya kat ma first aidan. Yung alarm tayon is mga second to third alarm ni tayen. Tay imay tayon. That's why as you can see at the light material at the same time that at the laklako dang flammable. Iso dati nangyayumet siguro tayo pimotok, di ba? Dagi dyan siguro pintura kada amin dagi tayo flammable. At dati napan na inala tayo gamit na medyo nabaraan dyan pa na. That's why nag-red lang. It's not, actually it's okay naman. Kente mesa habang doing his job as BFP na donor dyan imana. May sapay kaditi rason no apay nga alistoan iraman digiti sumagmamano pasdek ket gaputa agaabay laing digitoy. Narway a fire truck manipod kaditi na dumaduma nga ili ti dimteng tapnon tumulong damang sebseb iti apoy. Kabayatan na nadakamat met ni Lawag City Mayor James Brian Alcid ang malaksid nga alisto iti panagresponde ti BFP agkurkurang dapay laing kaditi alisto apang sebseb kaditi flammable materials kasi ti pinta. Ang problema lang yung culprit kasi ng sunog is mga pintura. Ngayon, nabanggit nila kanina kaya nahirapan sila, wala pa tayong mga gamit na pangpintura pala, pang fire out, which is foam daw. So we will try to procure para mas mabilis ang mga response natin sa mga ganitong incidents po. Inayon ti Mayor, adakkel na tulong digiti fire hydrants iti syudad no adda digiti insidente ti uram. Kuna na pay amay lunglungalungen iti pan nakaikabil digiti waya iti underground. Pabaen kada itoy, adda amalapdan iti alisto a panagwaras ti apoy no adda digiti insidente ti uram. Meron na tayong ma-install na mga 49 hydrants, fire hydrants within the territorial jurisdiction of Lawag City, especially dito sa mga urbanized area. So, yun yung mga isang hakbang natin para ma-improve natin yung mga services na ganito, emergency response natin na ganito po. Una, napasa na ng Sangguniang na panlunsod natin yung mga underground telcos para i-underground na lahat ng telcos. Tapos nakipag-coordinate na rin ang provincial government para sa hakbang nila na lahat din ng electric wire, lahat ng electric wire underground na rin po. So, yun ang susunod na hakbang ng PG at saka city government po para i-lessen itong mga ganitong cases po. Nagyaman ti Mayor kaditi amin at timulong tapnon masebseban ti uram. Agtultuloy pay laing ti investigasyon ti BFP pakaseknan iti napasamak nga uram. Iti agdama saan pay ang nadeterminar ti kang runaan na makaigapo ken pakabuklan ti balor digiti nadadael. Mark Magdirila, Balitang Solid North.